Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no ces kuv yog Vaj. Zoo siab rov qab tau los ntsib nej hnub no. Ces nyob rau ntawm no muaj coob leej ntau tus cov phooj ywg nej tau nkag los nyob rau hauv peb lub tuam txhab Gold Time Group no los yog tsis tau nkag los ces lawv kuj nug hais tias yog thaum lawv muaj 10 feem no lawm lawv xav yuav los xav muag lawv yuav ua li cas. Ces hnub no kuv yuav los mus qhia nej los mus muag thiab los mus yuav 10 feem hauv no. Ces raws li nej pom ntawm no, ces yog kuv tus tais khuam, kuv tus tais khuam ces tsam no kuv cov 10 feem nws twb muaj li, raws nej pom no ces nws muaj li yog 20,010 feem. Thaum kuv yuav ces tau muaj 5,000 xwb, tiam sis nyob rau txhua lub hli uas kuv tau nyiaj kaum twb thiab tau nyiaj hauv me ntsis los yog kuv rho nyiaj hauv nab tsho, kuv li nyiaj rau los mus yuav thiab, ces kuv tsam no kuv tau muaj li 20,010 feem lawm thiab. Vim tias kuv paub tau tias yog tom ntej no yog lub tuam txhab no yog thaum tsis tas 10 feem lawm ces nws tus nqi 10 feem no nws yuav nce mus siab heev thiab, ces kuv los mus yuav rau kuv. Yog nej cov uas leej twg nyiam no los los mus yuav los mus ua nrog peb, ho yog leej twg tsis nyiam no los txhob los thiab. Vim ces nej cov ib nrab cov phooj ywg uas thaum lawv nkag los lawm ces tej zaum uas lub tuam txhab mus tsis zoo es ho tuag mus lawm ces lawv ho hais tias tus no tus ub niam dag lawv ua li ub li no poob nyiaj tag, ces qhov no kuj tsis yog thiab. Nej yog tus uas quyết định los yog lawv tias nej yog tus uas xaiv yuav ua thiab tsis ua. Ces thaum uas yog nej yuav ua yam dab tsi lawm ces ua ntej, txawm tias lwm tus yuav hais npaum li cas los nej yuav tsum paub tias nej tus kheej yuav ua thiab tsis ua. Yog thaum koj tias koj quyết định koj ua lawm no yog poob los koj poob, tau los koj tau. Vim tias yog tau ces koj yeej tsis pub nyiaj rau lawv li na yom. Ces koj tsum yog tus quyết định thiab koj tsum paub tias yam twg tsim nyog koj ua los tsis nyog. Yog yam twg koj ua lawm ces koj yuav tsum paub tias yuav poob los yuav tau los yog koj li tag nrho, koj yuav tsum paub li ntawd, tsis txhob tias thaum poob lawm ces yus hais tias luag niam dag ub dag no rau yus. Yuav tsum paub hais tias yus qhov twg tsim nyog yus ua thiab qhov twg tsis tsim nyog yus tsis ua. Ua li ntawd na, ces qhov no yog lub tuam txhab Gold Time Group, ces lub tuam txhab nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, ces kuv kuj yog ib tug tab tom tseem ua hauj lwm nyob rau lub tuam txhab no. Ces kuv pom tau tias lub no kuj zoo thiab, ces leej twg nyiam los ho los mus tshawb nrhiav thiab. Yog tias koj xav ua koj nyiam no ces ho hu rau kuv, kuv mam li qhia thiab mam li pab koj. Ho yog tias koj tsis nyiam no los tsis ua cas, ib leeg muaj ib txoj kev xaiv, ib leeg xaiv ib txoj hauj lwm. Ces yog thaum koj xav mus muag los xav yuav 10 feem no ces koj nkag mus rau hauv ntawm, yog tias koj mus rau hauv xov tooj no ces koj mus ntawm uas peb kab dawb dawb saum luag nyob rau sab phab lauj no, koj nias li no ces nws yuav tshim rau cov no. Ces koj nias mus rau qhov uas zaj thwv plaub uas tias sàn giao dịch no ne. Koj nias rau zaj thwv plaub sàn giao dịch. Koj nias rau zaj thwv plaub no ces nws yuav tshim rau qhov no. Ces ntawm no yog lub biểu đồ giao dịch, ces koj saib ntawm no ces koj paub tau tias ib hnub no hauv peb lub sàn no lawv giao dịch nyiaj npaum li cas no. Ces raws li koj paub qhov siab tshaj no ces yog peb tso giao dịch tsuas yog li ib hnub yog 10 tim, 10 tim nyiaj Nyab Laj. Ces peb giới hạn ib hnub yog lawv giao dịch 10 tim nyiaj Nyab Laj xwb, yog txog hnub uas 10 tim ib hnub no yog lawv giao dịch tag 10 tim no lawm ces txawm koj xav muag xav yuav los tsis tau lawm. Ntawd na, qhov no ces muaj ob qhov chaw, qhov chaw saum no yog qhov chaw muag no ces yog qhov chaw yuav no yom. Muag ces yog qhov chaw yuav na. Ces yog koj qhov xav muag ces koj xav muag koj xav yuav tus nqi npaum li cas, ces koj sau rau hauv. Piv txwv li saum no kuv yuav qhia rau nej saib ua ntej hlo yom. Kuv li ib yam li kuv cov điểm hauv no ces tseem muaj li 10 triệu, ho kuv cov điểm thuế ces, thiab qhov no peb lub tuam txhab no mas ua raws li kev cai Nyab Laj peb tsum nộp thuế cá nhân thiab na. Ces nej pom no, ô thứ peb ces yog cổ phiếu giao dịch, ces cov cổ phiếu yog nyob ntawm qhov giao dịch no, no ces kuv xav muag thaum twg los tau na. Nej tsum, yog tias qhov nyob cổ phiếu giao dịch no na, ô thứ peb no ces kuv li tshuav 2,500, ces qhov no mas kuv xav muag thaum twg los tau. Tiam sis qhov nyob hauv cổ phiếu ký gửi ô thứ plaub uas tom koog no ces muaj tshuav li 17,500 no, ces cov no ces yog koj xav rho ces nyob rau txog 25 txog 30 ces koj rho los rau tom sàn giao dịch. Ces koj xav muag thaum twg los tau, ho yog koj ký gửi lawm ces ib yam li piv li koj xa koj cov nyiaj mus rau hauv ngân hàng lawm na. Qhov ký gửi no ces piv li koj xa koj cov nyiaj rau hauv ngân hàng koj txais nyiaj lợi nhuận txhua lub hlis xwb na. Ces yog thaum koj ký gửi lawm ces koj yuav tsis tau txais kaum twb los, yog koj ký gửi lawm ces koj yuav tsis tau muag lawm tiam sis koj tau txais kaum twb. Tiam sis thaum koj muab rho ntawm ký gửi los rau tom giao dịch lawm no ces koj tsis tau txais kaum twb lawm tiam sis koj xav muag thaum twg los tau tag nrho li ntawd na. Thiab cov uas nyob rau hauv cổ phần ký gửi no mas yog ib yam li thaum koj yuav li 3 triệu es tau li 370 xwb ces koj rho tsis tau tom giao dịch. Txog li lub plaub hlis ces yuav 3 triệu tau 3,000 xwb ces koj rho tau 750 koj los tau giao dịch, koj xav muag thaum twg los tau tag nrho na. Ces kuv ib pliag kuv yuav muag rau nej saib, kuv yuav muag li 10 cổ phần rau nej saib. Ces ntawm no yog koj xav muag, koj xav muag no ces qhov hauv qab no na, qhov bán no na. Qhov bán no ces yog tias koj xav muag koj cov cổ phần no ces koj mus bán hauv no. Vim tias muaj ntau lub mas lawv tsuas yog muaj yuav xwb tsis muaj muag, ces koj yuav tau lawm ces tej zaum koj muag tsis tau los koj yuav rho tsis tau los nyiaj los lawv ua tsis tau txhua yam. Tiam sis hauv no thaum uas koj muaj cov cổ phần dư lawm ces koj xav muag thaum twg lub sij hawm twg los tau tag nrho. Ces koj saib li tus nqi hauv qab no, hauv qab no lawv tseem yuav tus nqi yog li, lawv tseem muag tus nqi yog li 1308 ib cổ phần. Ho hauv qab no yog tus nqi lawv muag, ces lawv muag yog 1307 ib cổ phần. Ces yog li tsam no kuv xav muag, kuv xav muag yom, kuv xav muag kuv pom tau tias lawv tseem yuav yog 1308 no, yog kuv xav muag kom tau kiag, tau kiag tam sim uas kuv muag ntawd no ces kuv muag yog tus nqi no kiag. Ho yog tias kuv muag yog tus nqi uas lawv tseem tab tom yuav no ces lawv tus nqi no kiag. Ho yog tias kuv xav muag kom siab me ntsis no ces kuv yuav dag li lawv cov saum no. Lawv cov saum no yog cov uas lawv muag tus nqi siab me ntsis na, ces yuav tsum tos thaum twg muaj neeg yuav txog li 1308 no ces thiaj li khớp lệnh ces nyiaj li los. Yog tsis tau muaj leej twg yuav li ntawd ces nws yuav nyob qhov no xwb li ntawd na. Ces koj xav muag kom saib no ces koj saib tus nqi uas lawv yuav hauv no yog 1708, leej xya no, 1307 ces kuv yuav muag li 10 cổ phần. Yom, kuv muag rau nej saib na, giá, saum no tus nqi na, saum no koj tsum nco sau tus nqi os. Koj sau yuam kev mas twb muaj ntau tus yuam kev lawm, lawv sau 10,000, lawv sau ib cổ phần yog 3 triệu, lawv yuav ib cổ phần yog 3 triệu na, ces koj tsum ceev faj qhov no, uas qhov saum no yog tus nqi uas koj yuav ib cổ phần yog li cas. Piv li ib tsam no yog 1307 no ces kuv yuav muag li 10 cổ phần. Hauv qab no yog koj sau, koj xav muag npaum li cas los yog xav yuav npaum li cas koj sau rau hauv qab no na. No na ces nws yog xav yuav, muag li no ces tau, koj pom tau kiag tias tau 13,008 no ces kuv nias kiag mus rau qhov liab qhov tias muag no, qhov bán no tias muag na. Ces nej saib na. No na ces twb hais tias tạo lệnh bán thành công tias muag thành công na ces kuv mus saib kuv cov cổ phần na. Ces nej pom hais tias kuv cov nyiaj tom no ces phov tas yog 10 triệu 90 xwb, tiam sis tsam no twb yog 10 triệu 100 ntau, 105 lawm. Ho kuv cov cổ phiếu no ces nws phov tas nws yog 2500, tiam sis tsam no nws tsuas yog 2490 xwb. Ces qhov no txhais tau tias kuv twb muag tag, kuv cov nyiaj twb dhia los rau ntawm kuv lub điểm ví no ces tsam no ces kuv xav rho kuv cov nyiaj los los tau tag nrho, kuv xav rho thaum twg los yeej tau tag nrho na. Ho yog tsam no yog yuav yuav no koj yuav li cas ces tsam no cổ phần tseem, tus nqi tseem qhev me ntsis thiab ces kuv yuav yuav ntau zog. Ces koj pom, koj nkag mus rau qhov yuav no na, qhov muag na, ces koj xav yuav kom tau tus nqi sai no ces koj yuav li lawv tseem muag no yog tsawg tsawg yog 1308 no ces koj xav yuav sai kom tau kiag no ces koj yuav tsum yuav tus nqi yog li ntawd thiab os. Piv li yuav 1308 no, ces tias kuv yuav li 50 cổ phần, 50 cổ phần, kuv yuav yuav li yog 80 cổ phần. No na yog tias kuv yuav yuav li 80 cổ phần, koj pom tau tias 80 cổ phần no na. Ces yog tias kuv yuav yuav 80 cổ phần no ces kuv yuav sau tus nqi yog 1308, ho số lượng cổ phần no ces kuv yuav sau li yog 80 vim tias kuv xav yuav 80 no yom. Ces thaum koj sau tag no ces koj nias mus qhov muag no na, koj nias qhov muag no ces tias yuav no na, ces koj nias mus qhov OK. No ces koj tos kom tau li no ces tias tạo lệnh thành công no ces koj rov mus saib koj cov nyiaj saum no ces nws tsuas tshuav yog 10 triệu lawm xwb na. Puas tas yog 10,50105, tam sim no tshuav 10 triệu xwb vim kuv twb yuav cổ phần ntxiv lawm. Ces koj pom tau tias tom no puas tas yog kuv cov cổ phần ô thứ peb tom no na ces puas tas yog 2500, tam no twb yog 2570 cổ phần lawm. Ces kuv twb yuav ntxiv li 70 cổ phần los rau hauv kuv no lawm na. Ces cov 10 feem no kuv yuav tsis muag lawm, kuv yuav tseg txog hnub xiab ib. Nco ntsoov tias txog hnub xiab ib ces koj muaj cai rho, koj muaj cai rho cov, muab cov ntawm cov kuv fiv zau zeeg no coj mus kiv nkws rau tom no es koj txais kaum twb txhua lub hlis qab. Ho yog koj xav rho hauv cov xov zwj hauv kuv fiv kiv nkws no ces koj rho txog hnub 25 txog hnub 30 koj rho los rau tom kuv fiv zau zeeg. Tiam sis yog tias koj rho los rau tom kuv fiv zau zeeg no ces koj tsis tau nyeem kaum twb lawm li ntawd na. Zoo li ib yam li uas qhov kuv fiv zau zeeg no ces zoo ib yam li koj lub nab rwg koj lub nab nyiaj xwb, koj muab tso hauv koj nab nyiaj ces tsis tau txais kaum twb. Ho yog koj muab tso mus rau hauv ngân hàng no ces koj tau txais nyiaj lãi suất hàng tháng li ntawd xwb mas. Qhov no ces koj saib yooj yim ntawd. Ho hauv qab no ces kuv yuav coj nej mus saib cov uas kuv tau yuav ne. Hauv no ces cov uas kuv tau yuav ne, kuv tseem muag ib kaum feem yog 3 triệu. Yuav tos kaum feem no kuv mas kuv yuav tos txog thaum nws muaj tus nqi 3 triệu. Ces nej pom tau tias kuv twb yuav ntau heev lawm. Kuv twb yuav, nej pom twb muaj ib ob peb plaub tsib rau xya, xya tsaa li no, yim tsaa. Twb muaj yim tsaa kuv yuav, nej pom tau tias kuv twb yuav, thaum uas kuv nyuam qhuav pib yuav ces nws tus nqi tsuas yog li 600, nws yog li 550 đồng ib kaum feem xwb na. Nej pom tias thaum kuv tseem npaj rau yuav na ces kuv yuav 650 kaum feem, 650 đồng nyiaj Nyab Laj ces tau, kuv yuav 50 kaum feem, ces tau nws tas yog 32 txhiab. No yog thaum xiab ib, hnub xiab ib lub rau hli xyoo 2019. Ces kuv twb yuav ntau heev, tsam no kuv yuav ces thaum ntawd ces yog li 650 ib kaum feem xwb na. Tsam no nws tus nqi, yog nej saib tsam no qhov puas tau kuv nyuam qhuav yuav no na ces yog hnub xiab 10, hnub xiab 10 hnub peb hlis no, ces kuv nyuam qhuav yuav no ces yog lub 28 lub peb hlis no, zaj thib ob na, ces nws yog ib txhiab, nws yog 1308 lawm, ces nws tus nqi twb nci mus lawm li ob npaug rov sau na yom. Nws tus nqi twb nci mus lawm li ob npaug lawm. Ces yog piv tias thaum ntawd koj tso li 3 triệu es koj yuav phân quyền, koj yuav cổ phần ces tsam no koj cov nyiaj nws twb yog li 9 triệu lawm. Ces thaum koj cov nyiaj zoo li cov nyiaj no mas koj rho los thaum twg tau tag nrho na. Ces qhov no yog qhov yuav yuav phân quyền li cas ces kuv twb qhia nej lawm, ces qhov no nej xav yuav li cas los tau tag nrho. No xwb, yog leej twg nyiam no los ho los mus yuav, ho leej twg tsis nyiam no los tsis txhob los mus yuav thiab. Tom qab no thiaj li tsis thuam hais tias lawv dag yus ub yus li no na. Ces qhov no kuv hais tseeb tseeb vim tias kuv tsis xav kom lwm tus los mus thuam hais tias kuv ua li ub li no thiab. Ces ua yam dab tsi los kuv yeej hais tas tias, yog koj nyiam tiag tiag thiab koj pom tau zoo ces koj los mus koom nrog kuv ua, ho koj pom tsis zoo ces kav liam txhob los ua thiab. Ntawd na, yog leej twg nyiam no los ho los mus ua. Qhov no ces tej zaum txog lub 5 hlis, txog lub 9 hli 10 hli yog tsis muaj dab tsi thay đổi, ces thaum ntawd peb cổ phần tsis tas lawm ces txhais tau tias koj 3700 yuav rau lub hlis no nws yuav muaj tus nqi li yog kaum ntau triệu rov mus 20 triệu tej ko li ntawd na. Ces kuv tsuas qhia li no xwb es leej twg nyiam no los ho los mus ua. Es qhov tias koj tsis tau nkag siab hais tias yuav muag thiab yuav li cas no ces kuv twb qhia meej meej qhov no lawm, koj saib kom meej meej ces koj yeej nkag siab lawm na. Es qhov yog tias saib tas tsis nkag siab thiab no ces mam li hu xov tooj rau kuv dua. Qhov thaum koj muaj qhov ví điểm no na ces yog koj cov nyiaj na, koj cov nyiaj koj xav rho los tau, koj xav cia nyob nyias no los tau na. Koj xav rho los rau hauv koj nab nyiaj los tau tag nrho, koj xav rho los hauv thẻ ngân hàng los tau tag nrho, koj xav cia nyob nyias hauv no los tau tag nrho li ntawd na. Ces tsam no peb twb muag lub wifi lawm. Nej pom tau tias ntawm no yog wifi marketing no ces peb lub wifi marketing no peb twb muag lawm na. Ces yog koj xav paub koj xav yuav ces koj mus yuav no, peb lub wifi no yog tus nqi yog li 9 triệu. 9 triệu no ces yog koj lub wifi no nqa los tsev no ces yog ib tug neeg nkag mus rau koj lub wifi truy cập ib zaug no ces koj tau 1000 na. Ces peb lub wifi no yog 9 triệu, yog koj xav yuav no los ho los mus yuav thiab los mus kawm. Ho yog muaj qhov koj pom tau tias zaj sàn giao dịch điện tử no ces qhov no yog peb lub sàn giao dịch quốc tế, vim tias peb lub hom phiaj yog nws yuav phát triển tag nrho rau qab ntuj txhua lub teb chaws no ces peb muaj lub sàn quốc tế no. Ces cov neeg nyob hauv txhua lwm lub teb chaws xws li teb chaws Amelikas, Laus, Thaib Laj, txhua lub teb chaws los yog tias lawv xav yuav phân quyền, lawv xav los đầu tư yuav phân quyền los yog lawv xav mus koom tes hauv peb no ces lawv yuav USD los yog Bitcoin los Ethereum, ces thaum lawv yuav tau los USD no ces lawv muab đổi coj los rau nyiaj Nyab Laj. Đổi coj los rau nyiaj Nyab Laj los mus rau hauv peb lub Gold Town no, ces thaum lawv đổi los rau hauv no ces lawv muaj cai yuav los yuav tau phân quyền hauv no. Ces peb lub hom phiaj lub San Jose kuab tev yog li ntawd. Thiab lub San Jose kuab tev no ces lawv rho nyiaj, yog koj paub rho ces koj yuav rho nyiaj los mus rho qhov ntawd los tau, tsis tas yuav rho hauv ngân hàng, tsis tas yuav rho hauv bank điều hành los yeej tau na. Ntawd xwb, qhov twg yog koj tsis tau nkag siab no ces mam li hu rau kuv tau, ua tsaug.